Ông quên chỗ. មន្ត្រីរដ្ឋបាលការអញ្ជើញដើមនឹងរដ្ឋមន្ត្រីចុងក្រោយនិងរួមទាំងបុគ្គលិកអង្គការTPO មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សកម្មក្នុងបន្ទប់សម្ភារការ លោកស្រីដើមមិនដឹងរដ្ឋប្រវេណីតែលោកស្រីឈ្មោះអី ចាស់ខ្ញុំឈ្មោះសយណារឿន សយណារឿនឬក៏សយសារឿន សយណារឿន អរគុណលោកស្រីសយណារឿនហើយលោកស្រីកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណា ខ្ញុំកើតនៅថ្ងៃទី 7 ខែ 8 ឆ្នាំ 1955 បាទអរគុណហើយទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកស្រីកើតនៅកន្លែងណាដែរ ខ្ញុំកើតនៅភូមិស្វាយទៀប ភូមិស្វាយទៀបស្រុកចំការលើពីមុនកាលពីសង្គមកំណើតរបស់ខ្ញុំគេហៅស្រុកបោះជែកព្រៃចុះទីលំនៅសពថ្ងៃតើលោកស្រីរស់នៅទីកន្លែងណាទីលំនៅបច្ចុប្បន្នសពថ្ងៃខ្ញុំនៅភូមិប្រមាត់ដីឃុំស្វាយទៀបស្រុកចំការលើ អរគុណហើយតើលោកស្រីប្រកបមុខរបរអ្វីដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ ខ្ញុំធ្វើស្រែចម្ការបន្តិចបន្តួចនឹង បច្ចុប្បន្នកាលនេះខ្ញុំមើលចៅ ឪពុកបង្កើតរបស់លោកស្រីឈ្មោះអីហើយម្តាយបង្កើតរបស់លោកស្រីឈ្មោះអី ឪពុកបង្កើតនាងខ្ញុំឈ្មោះសយឆាង ម្តាយឈ្មោះសួងរ៉េន ចុះប្តីរបស់លោកស្រីឈ្មោះអីហើយលោកស្រីមានកូនប៉ុន្មាននាក់ ប្តីនាងខ្ញុំឈ្មោះសួងភិន នាងខ្ញុំមានកូន 9 នាក់ ប៉ុន្តែស្លាប់អស់ 2 នៅ 7 នាក់ នៅពេលនេះគឺលោកស្រីអញ្ជើញមកថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនានិងសន្តិភាពភ័យអន្តរកម្មនៃថាផលអន្តរាយទាំងឡាយដែលប៉ះពាល់លោកស្រីនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហើយនាំឲ្យលោកស្រីតាំងខ្លួននិយាយដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីប៉ុន្តែដោយនីតិវិធីសំណើសុំរបស់ខាងរដ្ឋមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីសុំតាំងសំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានេះ ហើយទោះបីជានេះក្តីក៏អង្គជំរះនៅផ្ដល់លទ្ធភាពជូនលោកស្រីចុងក្រោយថ្លែងរៀបរាប់ដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ជាការបិទបញ្ចប់នៅស្ដីថ្លៃរៀបរាប់ទុកសោកវេទនារបស់លោកស្រីជាចុងក្រោយដែរបើមិនបើលោកស្រីមានបំណងធ្វើដូច្នេះហើយតទៅនេះអង្គផ្ដល់លើការជូនទៅសាមីទ្វីនៅមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋនេះក្នុងការសួរដេញដោលដើមម្ដងរដ្ឋនៃរូបនេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាដែលបានកំណត់ធ្វើសម្រាប់ការនៅពេលនេះសូមជឿន ចាអរគុណលោកធានចាសូមគ្រប់អង្គសាវនាការទាំងមូលចាអ្នកខ្ញុំឈ្មោះសិនសុវណ្ណជាមេធាវីតំណាងឲ្យដើមម្ដងចាអ្នកខ្ញុំសូមសួរសំណួរមួយចំនួនទៅឲ្យដើមម្ដងចាសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីដើមម្ដងចាខ្ញុំសូមសួរសំណួរមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធនឹងការឈឺចាប់
đại lục sài ban tụt rong nó máy cam chiệp chưa thập tài cha sầm nua tim mũi nhom trong chum đẹp xuân nè sài tha nó thằng ai đập pram pi mê sa chân năng bồi bồn bồn rồi chặt sập pram tá kê chum lia nè sài nâng cầm cua sa nè sài từ hùng khum sọc hạt ná hay kê ao nè sài thưa vậy khla cha จ้าในថ្ងៃទី17ខែមេសា1975គេបានជំនះនាងខ្ញុំចេញពីភូមិស្វាយទៀបទៅនៅភូមិអូទឹកកាច់ឃុំអូនួងស្រុកសហុកពីរខេត្តកំពង់ចាមចា៎គេឲ្យអ្នកស្រីឲ្យក្រុមគ្រួសារអ្នកស្រីរស់នៅជុំគ្នាឲ្យគេឲ្យអ្នកស្រីធ្វើអ្វីខ្លះដែរចា៎ rồi bị kê chấm liếc nhom tật đau prey ôn nuông nong hái phum ô tật chạ nong hái kê ao nhom chạ chân bị crom crua xa đằng bay tật cặp prey thông thông rốc riên rơ vơ chỉ phum đằng bay bằng cao phum thay tiệt nơi nong khum ôn nuông ao nhom chạ chân bị crom crua xa từ nơi tam ca rạ than kê ba chỉ ca rạ than nơi nong prey ôn nuông hái nóm kia thưa chỉ con chỉ lát từ buồn đọc mà phây nhẹ sam sập nhẹ sạt tai sạt tây từ đào prey ôn nuông niên nhom miên ca lủng bạn na từ đào nhom prey hơi nhom chia sạt tây hơi cặp prey cặp chơ riêng ca đam bay thưa chỉ riêng chỉ phum hơi mình miên chia ôp co vậy để hơi nhom cặp prey nó đào xua tê cứ cặp nâng cầm bật kẹ nâng phủ thay hai đam chơi nơi prey cong prey strong cứ thông thông na nhưng nhom miền ca lủng bạ rộc ở vây prey bồng bàn tê tai cần lai hộp chóc còn chẳng cần lai sạ nơi còn chẳng đai cứ lủng bạ cần lai sạ nơi cứ bị bạ nằng ruột nơi hai nhom chia sợi dây miền ca đôi chia pel mau rồi đây pel clac chẳng tới cứ lủng bạ ở miền ở vây riệp chom khluôn ai chia sợi dây tê hơi bánh hà hộp chọc tiệt nong một ngày ba ông co ao đập cầm phong chấm nuôn khnề mà phây sam sập nẹt sầm rập một ngày cứ một ngày mất nề ri đang do ta ao ông co đập cầm phong nong ca rạ than chỉ vật bò niên nhom lủng ba hai mà ha lủng ba rộng này dây mình cao tê thay mình cao tròn thà hai tờ vây có ban chìa pra niên nhom ở cặp chơ thông thông hơi mình ở niên nhom hộp ai miền tây một ngày ông co đập cầm phong mình được rộp nẹt mình o ti chấm rộp có chơ rộp mình ban trầm trư cha sống o cha sống o con cha nẹt sấy ban chuột than thanh ca đo về tình yêu ta nè say miên à rầm bẹp mạch đá nhưng nhom miên à rầm đốc đua nè nhom chật na na mui bay bị mai bị ơi còn tay chấm liệt tự đau kliem ao nhom trôi con chật lạt ao chân bị mai bị ơi mui tiệt từ nơi nhom prey na khát sát sa hai nè nhom prey thông hai menu cổ tịch nếu mà phây sam sập nẹt phây thông pê pê đê mà đong đong cả lại đê nó có việc bạn na khla mà phây bà rầm không à rầm nhom đốc đua rầm chua là rộc trong keng đông đông của miền tây lục bát thiên chà ở cún chà ở cún lục xoay ơi đẹp tiếp ca nó chân nằm nà đấy nè sợi nên trong tiếp ca nó chân nằm một quan phẩm chất sập rầm chà con chà xong nè sợi tiếp rọp pì ca tiếp ca nấu sớm mai cam chiết chiết thập tay đấy nè sợi thà nè sợi tiếp ca chân nằm chất sập rầm ta miên hạt ca vậy cả lao chụp bộ nè sợi đã chà nhưng trong điệp ca nơi năm chất sập rắm
Niêng khnhom nơi tam ca đà than. Niêng khnhom chia nề ri con chả lạt. Ngày mùi kê ban hai niêng khnhom ai tư thơ mì tinh. Thơ mì tinh nơi phung ô thơ Niêng khnhom cầm phong thơ lược tùm núc. Cái hai tha tùm núc của ma nơi phung việt tu. Hai niêng khnhom cô đa ta mê con nâng hai mà đo cả lệnh xâm ra mê con của quạt bạp nhầm thả mật anh công sĩ liệt hào tư bà chung mật anh sĩ liệt xâm phốt tư nhưng nhóm có ban lãng tư cả lệnh xâm ra phát khao chánh có sĩ liệt xâm phốt bóng cô của ma bè ai khám ai sĩ liệt xâm phốt khám ai bóng cô của ma nâng mau cả lệnh bà chung kì bà ai bà chung tha ông mê tinh nâng thả lơ mau bác ông mê tinh nhóm có đa ta mê con đang mau ra hốt mà đo phung ô thmo mà đo phung ô thmo nhưng nhóm có lệch mơ tới khơn mà nước tràn nhóm có xua mật con tha kê thơ ấy tràn mà lấy mất tháng tiết chết mật anh đăng ngay đã lơ cho mau thơ mẹ ăn mẹ tình nhưng nhóm có tư cho tới khơn mật bỏ rõ năng quay mà chùa nè riêng quay mà chùa nhưng trong trường hợp đã chạy tay mình hiên xua cái tiết tê chạy tệ ông quay mơ cái chuyên xăm mình tọa móc nhóm cửa lệ khơi mất nè riêng mà nét nơi phung nhóm phung ô tật cửa chạy năng tại nhóm khám yên ban tới tùm nẹ tùm nông xua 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 ấy tê phù kê mình ao dương dì hốc nê tê kê ao dương nâng quay dịch nghiêm đoàn chân khơi đai khơi cái này anh đai tái có mình hiên xua nuông vì lệ thì cao tới đai sọc chặt nơi nghiêm cày một tiết có thợ lơ quạt bạc ong mới tinh bạc ong mới tinh tới ao phụ nhom năng lang đặt nhà chặt lang đặt nhà chặt mà cu lang mà cu năng ban nhom coi tới nhom đăng thà cái hai khi nhom mà riệp cua xa rồi mất ban chưa cái hai mà đong mà cu ao chập đây khi đặt nhà chất là mộc thạ lơ nhom miên à rom pay miên à rom khlad nông khluôn mà nè ai đôi chỉ trong khốn nhạn tích khốn nhòa tích chứ nhòa sạch tạ chẹ sập ở hai nhom pay pe mình đăng thơ mất cũng chơi nâng cui tạ nghiêm tại nông khluôn nông đôi trong tôi chỉ khốn chán nha việc bị bạ mưa tới đôi giờ phây phê nó ở miền hướng ấy sao sẹp tai cái hai mà lang phải đặt nhà chất mà đo mà cu nhóm chị miền là rom tha phây khát na lục thiên bác microphone kê hào nhạc sợi mà thơ mệt tình bằng tay cõi máu nhạc sợi đăng thà nhạc sợi trở bàn kê ao màu riệp cà dạ bên nhạc sợi riệp cà nắng ta miên bằng màn cù đấy riệp cà chỉ mùi nhạc sợi hay khăn bê nóng ta miên là bốc mọt đai sạch nhiệt nhạc sợi ban châu rùm khăn bị thi riệp mùng cô ca nhạc sợi nắng đai rửa ọn dạ nhạc sợi về là cái hai nhóm làng đặt nhà chặt nông cực miền ở phục mặt đài cầm cua sa nhiệt mật bong ổn tê cái hai tại nhóm nơi tam ca là than vừa mặt đất quạt đăng nơi tại quạt nơi nông hạ cỏ đôi chân hai tại nhóm niên nhóm tha miền ca chưa chấp mù là hai mau bị niên nhóm nơi thưa ca nơi ca là than hai niên nhóm mà đặt nhà chặt đồng bay miền cua sa xua ta chỉ vật niên khnhom mà bốc mặt ai niên khnhom đại quát khom chỉnh châm khnhom tăng bị tôi lột mao hơi đọc về khnhom miên cru xa hai tay co bốc mặt ai khnhom mình đăng quát mình bàn đăng tê mình bàn đăng thạch khnhom đang để riệp ca tê buộc khnhom tới thưa ca để tam ca là tan chà cuốn chà bao man cu đó nè sao đây chà học sập cu phum niên khnhom cứ pi cu rùm tàng sọc cứ học sắp cù chà, ổn
ខ្ញុំមានកូនប្រាំបួននាក់ប៉ុន្តែអ្នកស្រីមានអារម្មណ៍បែបណាដែរដោយការរៀបការរបស់អ្នកស្រីមិនមានឪពុកម្ដាយឬសាច់ញាតិបងប្អូនអ្នកស្រីបានចូលរួមក្នុងពិធីនោះ miền trong miền ở róm chư chập na chư chập trong tha hạt ấy có chập mà nước bật trọ đôi chỉ sắt cô chập vào từ tâm đôi mình bàn scroll mục mình bàn scroll kia tha bỏ rọ chỉ bắt đây nô miền chợ đặc biệt na miền vùng từ cô chẳng mấy ta mình nung nung là o rồi à cọ đôi mình bàn đăng chỉ môn hơi còn mình bàn scroll kia tăng pì na này mà mình đai qua khi sao mà đau pel năng mà chập nhom tâm đôi cô đôi cả bay thật nhom miền ả rom chưa chập khăng na lục thiên cha ông cún cha nẹt say bánh chật năng cù bò nẹt say đã ăn cà kê ấy tầm rư ơi nẹt say đặt nhà chật năng thế ឲ្យ ខ្ញុំ ពេញ ចិត្ត ត្មិច បើ មនុស្ស មិន ទាំង ដែល ស្គាល់ គ្នា ផង មនុស្ស យើង ពេញ ចិត្ត នឹង គ្នា រៀប ការ នឹង គ្នា ប្រស្រ័យ ដែល យើង បាន តាក់ទង គ្នា និយាយ រក គ្នា នឹង បាន មាន ចិត្ត ស្រឡាញ់ គ្នា តែ នេះ ចាប់ ខ្ញុំ បច្រក ទឹម អញ្ចឹង តើ មាន ចិត្ត ឯ ណា នឹង ពេញ ទៅ លើ បុរស នោះ ជា ប្តី ខ្ញុំ អត់ មាន ពេញ ទេ ចា អរគុណ អី អ្នក ស្រី Som net sray rip rob pay yup dum bong night ngay rip ka robot net sray cry pay and say black yachet high. Ta net sray yol prom knong ka room dum nate chimoy but I net sray dal on ka kê dum bro on net sray black yachet nung te. Yum som rip rob pay pay yum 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 black yachet root high. Cái ban ao những nhóm tự đề tam rôn bản tục mà bản tục bản tục năng cư miên tra ơn bản tục cái ao phụ nhóm nẹ phát nhà chất năng tư xâm ra nơi không bản tục rôn tô mô vi năng rôn năng băng trình trang đòi sợ bơ bọ đòi sợ bơ hỏi những nhóm năng đây những nhóm năng có ban cái ao chô chô lộp năng cái nôm những nhóm tư chô tư không tục tôi nâng tam rung nâng cài mặt tiệt niêng khom ông quỳ bao ông ba chực cung quạt câu sầm rạ tới tai niêng khom ông quỳ tới bao ông ba chực cung sập để lư sô sầm rập trường đã prập cho lang niêng khom phây khát hay chỉnh trang sập bơi lộp mờ khơi con lộp đã cho đã lang và hai chiếc bầm mui bầm pel nẹt đào dục ngất niên khi mình ban rộp ở tê tai giang tràn tai chỉ bẩm mùi nhẹ bẩn nọ anh niên khi khơi con chlop đa mà đo chết rong niên khi có bật chỉnh chàng năng tử ao niên khi có phát đề khát lô chlop mà ao mơ tới khơi niên khi mà coi khát miên pà nhà cày một tiết niên khi lư sô sầm rập đôi chỉ rốt tích đôi chỉ đau lươn tích niêng khi có hai bơ trang sập bơ mơ tiết tập tay cái lệ tay khơi mình tụp và hai chia chậm ngay và hai chia hai sập mai pi cái tụp bằng niêng khi nhom lệ tay khơi con chlop khang mốc pi khang khơi mình đăng chia bằng man tê tràn nuông mùi cu đa chân pi rong sầm rạ năng chân từ du na đào pe con chlop nâng chun mà cu nông chanh pì rong tập bát niêng khi mà quay chạm mơ cứ du và hai chia còn lá mau ông cày màu ban khơi phụ chlop tập lập một mình tai ắt khơi nè để cu đặt nhà pì ba phần lục nâng tê niêng khi ông cất xăm để than thà nè cu nô và hai chia mình chọc sầm rong kia rư giang mất ban chỉ kê nom chanh pì tôm nâng cày một tiết chlop bộ chlop nơi tẹt đào chlop đọt đai mình ban phẩm ăn như tì phong còn nuông mà cu tật tiệt đào trăng này nhom miên à rom tha chỉ vật nhom thay từ một tiết nhom có sốc chất nấc cất tha
ខ្លួនញ័រត្រាក់ដោយកូនសัตว์យ៉ាងមិនក៏ដោយចុះខ្ញុំក៏សុកចិត្តព្រមប្រកល់ខ្លួនឲ្យប្តីនាងខ្ញុំនៅយុគទី1ដោយសារនាងខ្ញុំឃើញឆ្លប់បណ្ដាចាញ់ពីរោងដល់ទៅពីគូនាងខ្ញុំភ័យណាស់នាងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ខ្លាចដល់នាងខ្ញុំបាត់ចាអរគុណស្រីចាតើអ្នកស្រីមានអារម្មណ៍ដុកដួលដូចមិនដាច់ដែរនៅពេលអីអ្នកស្រីរួមដំណេកដំបងជាមួយប្តីអ្នកស្រីដែរអ្នកស្រីមិនពេញចិត្តនោះ Nhiêng khnhom miên a rom nhoa, miên a rom chok nain khnong khluon dam trung ro bok khnhom chang keang bai dong dom dom daoy ma chivit khnhom tang pi khnhom tang kdai mao khnhom pum dal chu prateh khluon khnhom chia satrei khmae mui rup avay avay ko vie man samkhan dol smal nang khluon ro bok nieng khnhom dae tae nieng khnhom sok chat nhoa nyea doi kon sat yang na ko daoy ko nieng khnhom sok chat tha នៅ ស្ងៀម ដើម្បី ឲ្យ ប្តី បម្រើ ទៅ តាម ចំណង់ ចំណូល ចិត្ត របស់ គាត់ រួម ភេទ ព្រោះ គាត់ បាន បដិញ្ញា ចិត្ត នៅ មុខ អង្ការ នាង ខ្ញុំ មាន អារម្មណ៍ ឈឺ ចាប់ ណាស់ សូម ឲ្យ លោក ប្រធាន ពិចារណា ចា អរគុណ ចា អ្នក ស្រី ឲ្យ ក្នុង ពេល ដែល បដិញ្ញា ចិត្ត នោះ តើ មាន ថ្នាក់ ដឹក នាំ ណា ចូល រួម nông bị thì nắng hai tá ấy thân nạn đặc nòm nông quận miền phơ đây này nòm ấy khá đó cù mùi mùi để từ làng đại nhà trận nắng cha miền cận nạn đầm bon nâng cận nạn sọc nâng mê khung và thiên con thông và thiên con tôi tràn có phần tai nhưng nhóm squal tai cái nạn sọc nâng bật thiên so học pi nâng bật thiên con thông tai bật nông cái nạn đầm bon cứ nhưng nhóm mặt đai squal thì nhưng nhóm mặt ban squal thì hói ông ca chẳng nô ban hai mười cu là anh đặt nhà chất môn là đặt nhà chất cái ban tha bà trời thưa tam ông ca cầm nót trời này dây tam ông ca đã ai nhẹ chẳng phi nhẹ phải đặt nhà chất ai sẽ lăn khnia chắp bị phêl ni to tư bằng co bằng can phol ai ban tràn phi mà hai ta bằng man town tới bằng man town tam cầm nát rồi bằng ông ca ai bằng co bằng cao chi mình nu ai ban tràn đòi đầm rơi tới tam ông ca trời ca mình nuốt tràn đâm bay cà phê tật đây môn nâng nhom đặt nhà cứ nặng lơ ban nai nom ở nhom gì chăng gì ở ở đôi kê than chăng cha ở quân nhà sấy cha đại sa về liệt lấy nhà sấy gì chlai nó với đại nhom xua ban này cha cày pe đẹp ca hỏi táo nhà sấy đông đây nhà sấy ban luôn đâu chúng mui khnề bàn thay đá chắc bây ngày bây ngày cày một tiết ta ấy đây nè xây nông nè xây bây kia tao tam sa hạng co rồi tam ấy con riêng riêng luôn rồi còn bây này hay bà man ngày cày mà ban kia ao nè xây chụp nè mà đòn nè cày bị chụp ớt ao nơi chụp khnề bay ngay hơi cái ao bay tới tam cà rán thanh riêng khuôn cày móc mà tất cái ao chụp khnề mà đong nơi đẹp nơi đẹp mà đai nhom cha cún cha cày bay đây là say chụp khnề hơi bay ngay nồng cày mà tết mà tất cày cái ao ông cá cái tầm rơi ở đây là say mà chụp là say nập đẹp mà đai là say tá khnóng pe nằng à rắm mà đai là say ឬក៏បងប្អូនអ្នកស្រីក្រោយពេលដែលដឹងថាអ្នកស្រីរៀបការហើយតើគាត់មានអារម្មណ៍ដូចម្តេចដែរអ្នកស្រីគាត់មានអារម្មណ៍ចុកចាប់នៅក្នុងខ្លួនគាត់គាត់មានអារម្មណ៍សោកស្ដាយដោយសារកូន
ได้กวาดคำจริงจำหายเป็นรีบกาส่งใบแต่คลุนกวาดเชี่ยมาได้ปกมันบานตือเมื่อหมกเมื่อโกนได้โกนรีบกาเมียนกูสกอก็กวาดนักกลางกวาดชื่อจับนะกวาดเตยจีชื่ออัดบายทายตักกวาดแต่ตัวยอดบานในโลกเทียนอ่ะอ๋อคนจากขนมเปรย์ได้เนี่ยใส่รวมดำเนจีมวยปะได้เนี่ยใส่ตาเปรย์น้องเนี่ยใส่เมียนโกนเต้จามีนขยมเมียนโกนหายขยมจันโกนตูใบขยมจันโกนเทวกาแตงจันโกนแตงเมียนอาหาโฮบกรุบกรอนเปิลธรรมดาสตรายเยิงแต่เมียนไตปูคือนักเคลียนรบบ่าไว้ก็มันบานโฮบจกได้หายปลาขยมอ้อยเทวแตงจันชื่อสกอมสแกงเมื่อมันยลดอยซาขยมเมียนโกนจันโกนคลังเปจก็แช่แต่เถื่อการรอไงใต้ใดในตามการทานดาวไลปิเคลียจ้าอักกุนจ้าการได้เนี่ยใส่เมียนโกนเนี่ยใส่จังบานคลวนไอ้เนื้อหรือก็เมียนโกนได้ใจดันให้เนี่ยใส่โยธาขนมสมัยนงเนี่ยใส่เมียนโกนเวียจีการละอ้อหรือก็ยังไม่ได้ខ្ញុំមានកូនគឺមិនមែនតាមចាប់ចិត្តខ្ញុំចង់ថាឲ្យមានទេតែនេះជាទិសដៅរបស់គេគេថាត្រូវតែមានកូនត្រូវតែបង្កើតកូនឲ្យអង្ការពេលណានេះខ្ញុំនឹកគិតថាជីវិតកូនខ្ញុំដល់កើតមកមិនដឹងទៅជាយ៉ាងម៉េចទេខ្ញុំមិនចង់ឲ្យមានទេលោកប្រធានតែមិនដឹងធ្វើម៉េចទៅតាមធម្មជាតិចាអរគុណចាអញ្ចឹងកូនអ្នកស្រីកូនទី1របស់អ្នកស្រីដែលអ្នកស្រីហើយអ្នកស្រីមានទម្ងន់ចាញ់កូនតើកូននោះរស់រៀនមានជីវិតរហូតដល់បច្ចុប្បន្នឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរអ្នកស្រីកូនខ្ញុំមិនបានរស់រៀនមានជីវិតទេលោកប្រធានខ្ញុំពោពោះកូនបាន6ខែនៅក្នុងពោះ6ខែខ្ញុំកើតជំងឺគ្រុនចាញ់គ្មានថ្នាំដង្កូវគ្មានអវ័យព្យាបាលគ្មានអវ័យពិនិត្យសុខភាពកូនទេកូនដល់ពេលខ្ញុំពោះ9ខែ10ថ្ងៃកូនខ្ញុំកើតមកកូនខ្ញុំកើតបានស្លាប់កូនខ្ញុំទី1ស្លាប់ដោយសារជំនន់ដល់ខ្មៅងងឹតកូនខ្ញុំស្លាប់ខ្ញុំមិនបានឃើញមុខកូនខ្ញុំសូម្បីតែបន្តិចដោយសារអ្វីដោយសារខ្ញុំគ្រុនចាញ់គ្មានថ្នាំដកូវដើម្បីព្យាបាលជីវិតកូនខ្ញុំទៅរកតែនៅក្នុងផ្ទៃទេមានតែសំថ្នាំគេគេឲ្យតែថ្នាំអាចទាំងសាយយកមកលេបជីវិតកូនខ្ញុំកើតមកខ្ញុំមិនបានឃើញមកកូនសំបីតែបន្តិចនឹងជាកូនខ្ញុំឆ្លាប់ពីស្មារណាទៅស្មារណាទេខ្ញុំឈឺចាប់ណាស់លោកប្រធានដោយមូលហេតុថាអ្វីបិទតែខ្ញុំមិនចង់បានមែនតែទឹកចិត្តជាម្ដាយចង់កាលណាកូនមានហើយអណិតស្រឡាញ់កូនទីមិនចប់គឺខ្ញុំមិនបានឃើញមកកូនខ្ញុំសូម្បីតែបន្តិចនេះហើយដែលជាភាពខ្ញុំឈឺចាប់ណាស់នៅក្នុងចិត្តខ្ញុំដែលខ្ញុំមិនអាចបំភ្លេចបានទេលោកប្រធានចាអរគុណចាដោយភាពឈឺចាប់ដែលអ្នកស្រីបាត់បង់កូនចាចុះបន្ទាប់ពីអ្នកស្រីបាត់បង់កូននោះហើយតើពេលដែលអ្នកស្រីឆ្លងទន្លេរួចហើយអ្នកស្រីបាត់បង់កូននោះហើយតើអ្នកស្រីបាននៅសម្រាកប៉ុន្មានខែដែរបានគេអង្ការគេឲ្យអ្នកស្រីទៅធ្វើការនៅតាមការឋានហ្នឹងមកតងមកតងមកតនឲ្យគាត់ប្អាក់នេះទៅអឺនឲ្យគាត់ធូរអារម្មណ៍តិចណា
ចូលសួរសំណួរចុងក្រោយស្រីថ្មីម្ដងមិនចាំទំនួរទេអរគុណលោកធានចាក្រោយពេលដែរអ្នកស្រីសម្រាលកូនហើយចាកូនអ្នកស្រីបានស្លាប់តើពេលនោះអ្នកស្រីបានសម្រាដោយអ្នកស្រីសរសៃខ្ចីអង្គការគេឲ្យអ្នកស្រីសម្រាបានប្រមាណខែដែរបានគេឲ្យអ្នកស្រីទៅធ្វើការនៅតាមការឋានវិញនឹង cha kể ao nhom sầm rạ tai mình men ban sầm rạ nơi tia tê kể ao sầm rạ man mà tết tai kể ao nhom sầm rạ nơi rồng sập cam ye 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 phơi sập cam nơi nông rồng bay nè cô cún cha nông sầm mai cam chiệp chiệp thập tai nông nẹt sậy miền tẹt cồn môi đẹp cả màu nông sấp rứ con nẹt sậy ở miền tùng ngôn cồn tiệt cày mộc cồn bong ban slap tư niên khnhom miên tụng ngôn côn mùi tiết cát nơi chnam chất sập bẩm pờ ru nơi tôl sập ngày à khốn nhà tá ơi sọc cặp hiệp côn nông tăng bị cát mau là hốt đó bạch chợ bón nông miên sọc cặp hiệp là o thoa mà đa đôi kệ đôi ái rư gờ giang mạch đấy nữa rồi côn nhom ti pi cả nơi chăm chết phẩm phật miền sọc phep khnhi sập ngay mình bò đi bò tê côn scan mù là hai đặc khnhi cả màu ban còn man khai nhom tự đào chào thưa ca tam ca đặt than ắt ban tập ba ư ắt ban ai tê côn nâng nâng dì dì sập cam pe dục màu đập mùi còn la dục rư màu đập pi tự mà đập tiếp ban ao côn ba đôi chân hai con nhom ti pi cầm sọt na để nông được bộp nu trong nắng hai để nhom cất tha mình chọn ở miền côn tê được bộp đi ra hàng na tại thưa mà chấm non nu miền là vây cà pia sầm rạp rút nhom tê đôi chân này hai bạn chỉ côn nhom côn skiang miền là vây si chọc tê cha cha ở côn cha nè sấy bàn bật bằng côn chia tì ra lanh đai nè xây khóm bố bố bằng bốn khai đập thang ngày bê cát màu xa lạp cậu bì ca bắt bóng côn để xa lạp nâng ta nè xây miên bắt bóng sạch nhiệt bóng bố ôn chia tì ra lanh nâng khăn ông xa mây cam chiếp chia thập tay nâng đài rửa tế nè xây cha miên miền bóng ôn ở phục mìa mà cửa xa ở phục thông mà cửa xa chấm nuôn đập mùi nẹ nơi nâng chấm ca xoay chăn tì chờ chà ổ cún ta nẹ xoay miền à rõm chư chặt bẩn thèm cao ipê nẹ xoay bắt bóng côn hai nẹ xoay ban tù tùa bồn miền hà nẹ xoay bắt bóng sạch nhiệt đai chìa tì xa lãnh đo tập đập mùi nẹ tiệt ta nẹ xoay miền à rõm chư chập bần nà đái nè sợi nên nhóm miên à râm chư chập miên thay bằng phịch ban rồi hốt đọt ngay sạp mình trâm tay bắt bong côn chỉ tì sở lanh bắt bong thằng sạch nhiệt đo tự đập mùi nè xua tha à râm nên nhóm chốc chập bần nà à râm nên nhóm chư chập nà đòi xa rồi bóp mai ngờ ngất bây chân năm bầm bây khai mà phây ngay thưa ơi niên nhom miên à rom chong chăm ra hốt đó ngay slap này chỉ vật bỏ niên nhom chả chả ổn chả rộp bọp lọc mau ngủ ngất này bàn còn long phật chiếng xàm sập chân năm hói ra hốt đó bạch cho bọn nâng ta nẹ xoay nâu tài nức khơi con chia ti sở lanh rộp bọ nẹ xoay nâng sạch nhiệt đập môi nẹ để ban bắt bong chỉ vật đòi ạ dụt tị thoa nâng nông xa mây càng bụi chiếp chia thập tay nâng rư có phạch hai nẹ xa đây nhưng khi mình ạch bằng phạch bàn tế đòi xa vậy bê na nhưng khi nhóm khơi con nhưng khi nhóm con tì pi ai ta khơi con nhưng khi nhóm ạch bằng lực nư sạch đây chứ chập cao bì môn màu cứ nơi chọn chăm nơi chiến lịch nhưng mình phải tê lục sợi ở phê lên nè vì
Lục Thiên, chà. Chà, ọc con nạ xây đa mần đắng. Nà, tòa nếp đào bình cá chung tư thạ, đâm nàng thạ bình nhá, nàm mây mình đọc cả. Xù đánh đào nhập vua, đa mần đăng rọt đồng ni rung đi. Merci, Monsieur le Président. Madame la Partie civile, j'aurais des questions à vous poser pendant 15 minutes. Je vais vous demander de bien écouter les questions et d'y répondre précisément. Vous avez dit que vous ne connaissiez pas votre mari. Est-ce que vous l'aviez déjà vu? Est-ce qu'il venait de la même région que vous ou bien d'une autre région? Cha khi tới pi đồng bằng sen. Est-ce que c'était un civil ou un militaire? Quand tu te hiến rồi quand tu chuẩn civil. Quạt cà pi muốn cho mặt đăng tê tại đọc cày mau rìp cá hôi quạt bàn gì vậy và quạt đẹp nhầm tha quạt pi chẩn oan mai rồng đó cứ quạt thưa dầu thia. Est-ce que vous savez si lui savait qu'il allait se marier? Bien qu'il était surpris comme vous. Quand dans mon temps, quand très rare cas, la fête, enfin où la cérémonie a été organisée. Dans le pays de qui rare chom, petit cas non tellement long. Cha quạt ban gì prap nhom cày mặc tiệt nó quạt thà, pel đại kỳ hai quạt tự, đại nhà chặt cứ quạt đặt ban đằng đại. À la cérémonie, lorsque vous êtes retrouvé avec ces 59 autres couples, et que vous avez réalisé que c'était un mariage et que c'était votre mariage, est-ce que vous avez pensé refuser ce mariage? Thì ai khi nhóm tư nơi nông cả xuống sau học pi. Tại đó cái ai khi nhóm mua mật khôn bật thiên sau học pi nắng quạt chia bật thiên nơi nông cả xuống nắng. Quạt hai khi nhóm tài mà này ai tài quật. Tại đó quạt prap nhóm tha. Sẽ mạng mật xôi nà rươn. Nhóm hai mật ai ai mà tài tuôn cửa xa. Cứ chôn bị ca nơi sẽ mô rộng phung mộc. Rồi mật tiết. Ban rôn nhạc bị ca cứ cả bót chương. Lơ cả ba chục cung từng pi nơi lơ rồi tè rồi nhom cái lấy khơi nhom pay pay nhom sai nơi nông cái xuông nông một tì nông nhom sai đòi mình ban chỉ chấp ở rom tha khát cái do tụi vay cháo khát ấy té đòi khơi như slot pay nhom có sai ta mình bong nhom mặt do té nhom mặt do té đặt khát nhom mặt do té đã cày một tiệt máu ban mật mùi tiệt cọt đào máu cọt phèp tha và che tay ôi tay lạnh với nhau tay cà than với nhau Nhóm ăn bạc cây rút là lược tìm mùi. Tại mà đòi với nhóm mình là rõm tha. Phải khá là đòi bạc cây nó tự tăng đôi tha. Mình đang khuôn tê. Đó khơi tới slot nâng chuẩn bị ca. Nhưng nhóm có bạn bạc cây dễ dô chẳng tới có bạn mất mùi tiết ở nhóm màu cà thàn vinh. Hồi cơ mà tiết bạn kia hai nhóm bạc nhà chất nâng. Nhóm bạc cây đai tại đó phil. Nạ lư kê tha, con vô vật tà sát kà bông tà vơ. Nhà nà lục đáy đáy đáy, nhà nà lục chương đáy chương. Ông ca chì phân lệch mà nọ. Nhà anh thư ấy có mình chết đây. Cha, xong ọt xong luôn. Ọt xong lâu ấy. Combien de temps s'est passé entre votre premier refus spontané de ce mariage avec la personne handicapée et votre mariage, le deuxième. Nhóm bậc cai lược tìm mũi ruột hói tới tam ca là than vinh mà hai chia là dạ hai chia pi khai cày mọc ban cái hai nhóm đặt nhà chặt chân. Thank you.
Lors de la cérémonie de mariage, est-ce qu'on vous a demandé explicitement ou de manière détournée de consommer le mariage? ចាគឺមិនបានប្រឆាត់ប្រឆៀងអីទេព្រោះបានថាអញ្ចឹងបានគាត់ឡើងប្រកាសឲ្យថាឲ្យខ្ញុំបដិញ្ញាចិត្តថាតាមគាត់គឺបង្កបង្កើតមនុស្សឲ្យបានច្រើនបង្កបង្កើនកូនឲ្យបានច្រើនដើម្បីអង្គការត្រូវការមនុស្សដើម្បីការពារទឹកដីគឺនិយាយអញ្ចឹងហ្មង Lorsque vous avez entendu que vous deviez porter le plus d'enfants possible, vous avez pensé dès lors qu'il fallait consommer le mariage pour pouvoir y arriver. Mình đăng chỉ từ đo tầm nặng cao na thế cái chỗ những trong từ sầm lấp cháu của mình đăng thế phụ những trong bậc cai mà đong chỉ bị đong hơi chấn đo bề chấn hơi na muối trong khơi chlop nuông chàng cu từ nâng phe trong miền ả rầm tha thoáng nắng ở đây trong sọc chặt tha trong sọc chặt rùm tầm này chỉ muối ở đây được bọc trong Après la période initiale de 3 jours, est-ce que vous étiez heureuse de retrouver votre mari chaque fois qu'il venait vous voir? Est-ce que vous étiez d'accord de continuer à consommer le mariage ou bien est-ce que cela vous rendait triste ou vous aviez d'autres sentiments? Pel mau chuop khnong ma tet ke aoy ma chuop khnie ma dong nau pel chup nang lom lang ko bai chen te vinh tae nau pel chup dai kwat mau chuop khnyom nang khnyom mun mien arom rich riey mun mien arom rom phoep ay nang chompu khluon kwat te khnyom nak khoeng tha mien arom mun chong rom ruoh nang kwat te ko pantae tveu mach bop ban che chrol ta bat ta haoy nang ta pa kai tha mach nang tveu mach ko che ta tam damna Vous avez dit que vous n'aviez pas envie de tomber enceinte, mais lorsque vous l'étiez, est-ce que vous avez bénéficié de meilleures conditions de vie que les femmes ordinaires? Est-ce que vous avez travailler moins, manger plus, manger plus, mình ban ao ban xuống tê bê trong miền tây phố vì tình yêu nát trong scom sau tất cả ba phơi ca tàng scom scang nâng đòi kê mình ao dương chụp sầm rạ tê sao mà anh kê mình ao dương sầm rạ tê là na na chư cứ chư sạt tê à róm ấy kê mình ao dương chụp tê vu ces circonstances et la mort de votre premier bébé Lorsque vous avez compris que vous étiez enceinte la deuxième fois, est-ce que vous étiez angoissée par cette grossesse? Nak kết hạ khai lô côn nâng cao máu sập đôi chỉ côn tì mùi tại đào máu trong năm chất sản phẩm pel trong cao côn nâng máu côn nâng sco miền tại chợ ăn ăn miền ấy tôi tham việc phát chi việc chiết bằng pon tiền ruộng còn tại
ចេះ តែ រស់ ទាំង ត្រដម រហូត សប ថ្ងៃ ទៅ លោកគ្រូ J'en ai presque terminé. Parmi vos amis du même âge, de votre village, de votre commune, parmi les membres de votre famille, est-ce que certaines personnes se sont également mariées sous le Cambodge démocratique? Si c'est le cas, pouvez-vous nous dire dans quelles circonstances ils se sont mariés? ໃນឆ្នាំ 78 ຈົ່ງឆ្នាំ 78 គេឲ្យបងប្អូនខ្ញុំបង្កើតរៀបការ 60 គូដែរឲ្យរៀបការដូចគ្នាចឹងដែរនឹងជាបងប្អូនរបស់នាងខ្ញុំបង្កើតມັນមានអ្នកសាច់ញាតិចូលរួមដូចគ្នាចឹងដែរ Est-ce que ce membre cadet de votre famille vous a raconté comment a eu lieu le mariage? Est-ce que c'était un mariage similaire à celui que vous aviez subi en termes de cérémonie? Et pourriez-vous nous dire aussi si ce membre était d'accord de ce mariage? ខ្លាំងជាងពីជំនាន់ខ្ញុំទៀតមីជំនាន់ខ្ញុំពី75ទៅនឹងរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញបានមិនសូវជាប្រមាណទេប៉ុណ្ណឹងក៏ខ្ញុំឈឺចាប់ខ្លាំងណាស់ទៅហើយតែមកចំប្អូនខ្ញុំចិត្តចង់ចិត្ត78វារៀបរួចដាច់សម្លាប់មនុស្សឡើងរង្គៀលសម្លាប់នឹងភ្នែកនឹងភ្នែកនឹងខ្ញុំឈឺចាប់ណាស់ Pourriez-vous juste préciser qui était ce membre de votre famille? Est-ce que c'était un frère ou une sœur? Et à quel endroit cette personne s'est mariée? Apparemment, d'après ce que vous avez dit au président, vous êtes toujours marié avec M. Sung Pin, avec qui vous avez été forcé de vous marier pendant les régimes du Cambodge démocratique. Pourquoi, après 1979, avez-vous décidé de rester avec lui? ឆ្នាំដាច់មកហ្នឹងខ្ញុំបានជាខ្ញុំរួមរស់ជាមួយគ្រួសារជាប្តីប្រពន្ធរហូតមកដល់សពថ្ងៃដោយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអាណិតកូនកើតក្នុងសម័យសង្គ្រាមកូនមិនបានពេញលេងទេហើយណាមួយខ្លួនខ្ញុំជាស្ត្រីខ្មែរខ្ញុំមិនចង់ឲ្យកូនមានឪមួយឪពីរប្តីមួយប្តីពីរទេខ្ញុំសុខចិត្តតែទ្រាំនៅរួមរស់ជាមួយគាត់រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នកាលនេះ ក៏ខ្ញុំនៅតែមានភាពឈឺចាប់ដែរចំពោះគ្រួសាររបស់ខ្ញុំតែខ្ញុំសុខចិត្តទ្រាំដោយសារកូនបានជាកូនហើយខ្ញុំមិនចង់ឲ្យកូនបែកបាក់ទៅខាងណាមកខាងណាទេខ្ញុំក៏ទ្រាំរស់ទាំងការឈឺចាប់រហូតមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃលោកប្រធាន Je vous remercie beaucoup d'avoir répondu à mes questions. Je vous remercie beaucoup d'avoir répondu à mes questions. ខ្ញុំអស់សំណួរហើយបាទអរគុណហើយតទៅនេះផ្ដល់ការជូនទៅក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាបាទសូមអរគុណលោកធានសូមគោរពអង្គសាវនាការជាថ្មីជម្រាបសួរលោកស្រីដើមដឹងរដ្ឋនេះខ្ញុំឈ្មោះលីវសវណ្ណាជាមេធាវីជាតិនៅក្នុងក្រុមការពារក្តីលោកនួនជា ខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនសាកសួរលោកស្រីជាដំបូងនេះខ្ញុំចង់ដឹងថានៅក្នុងតំបន់ដែលលោកស្រីរស់នៅហ្នឹងគេរំដោះនៅក្នុងឆ្នាំណាខែណាដែរដែល
គេហៅថាកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបានរំដោះនៅក្នុងតំបន់លោកស្រីនឹងនៅក្នុងខែណាឆ្នាំណាដែរខ្ញុំមិនបានចាំទេតែក្នុងដឹងថាឆ្នាំនៅក្នុងកំឡុងឆ្នាំ1975តែថ្ងៃ17មេសាហ្នឹងគេបានចម្លៀសខ្ញុំចាញ់ពីភូមិកំណើតខ្ញុំទៅនៅក្នុងឃុំអូនួងក្នុងតែម្ដងបាទដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកស្រីឯកសារលេខ E3/5009ក្នុងទម្រង់បែបបទនៃការបំពេញរបស់ជនរងគ្រោះនេះដែល ERN ជាភាសាខ្មែរមានលេខ00559307ជាភាសាអង់គ្លេសផ្នែកនេះពុំមានទេក្នុងនោះលោកស្រីបានឆ្លើយថាឆ្នាំ1974ក្រុមគ្រួសាររបស់នាងខ្ញុំធ្វើការនៅភូមិអូទឹកត្រជាក់ឃុំអូដួងដោយនៅទីនោះគេបានបង្ខំឲ្យពួកយើងធ្វើការដោយមិនមានពេលសម្រាប់និងគ្មានអាហារគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ហូបនោះទេដូច្នេះក្នុងឯកសារនេះលោកស្រីបានពេញថាឆ្នាំ1974គឺលោកស្រីត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យធ្វើការនៅក្នុងភូមិអូទឹកត្រជាក់ទៅហើយបាទមិនមែននៅក្នុងភូមិកំណើតរបស់លោកស្រីទេអញ្ចឹងសូមលោកស្រីរំលឹកការចងចាំមើលតើលោកស្រីតំបន់លោកស្រីនឹងរំដោះពេលណាខ្ញុំមិនបានចាំត្រង់ថាពេលដែលខ្ញុំទៅនៅដល់អូទឹកត្រជាក់នោះខ្ញុំព្រោះបានអញ្ចឹងខ្ញុំនឹកឃើញថាខ្ញុំទៅដល់គេចម្លៀសខ្ញុំហ្នឹងនៅពេលរំដោះហើយទេមិនបាននៅក្នុងចុង74ហ្នឹងខ្ញុំបើចុង74ហ្នឹងគឺខ្ញុំនៅជាសហករនៅជារែងកងចល័តតាមភូមិលើកទំនុកជីកបលាយលើកភ្លឺស្រែនៅតាមភូមិមេចុងឆ្នាំ74នោះអញ្ចឹងទៅពេលដែលលោកស្រីលើកទំនប់ជីកបលាយនៅចុងឆ្នាំ74ហ្នឹងតើលើកទំនប់ជីកបលាយហ្នឹងនៅក្នុងតំបន់រំដោះឬមួយក៏នៅក្នុងតំបន់ដែលកាន់កាប់ដោយរដ្ឋាភិបាលលន់នល់ខ្ញុំលើកទំនប់ជីកបលាយហ្នឹងកាលពីខ្ញុំនៅចុងឆ្នាំ74គឺមិនមែននេះទេនៅសម័យលន់នល់ហើយទេមិនទាន់រំដោះទីក្រុងភ្នំពេញបានទេតែក្រោយមកខ្ញុំទៅនៅភូមិអូទឹកត្រជាក់ហ្នឹងក៏ឃុំអូនួងហ្នឹងក៏ខ្ញុំលើកទំនប់ជីកបលាយដូចគ្នាចា៎បាទខ្ញុំសំរួលខ្ញុំអត់ចង់ដឹងពីការរំដោះនៅភ្នំពេញទេខ្ញុំសួរតំបន់ដែលលោកស្រីរស់នៅហ្នឹងភូមិលោកស្រីរស់នៅហ្នឹងតើគេជាការកាន់នៅក្នុងថាត់ក្រោមការកាន់កាប់របស់លន់នល់ឬក៏ជាការកាន់កាប់របស់ពួកអ្នករំដោះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាពេលខ្ញុំទៅដល់នៅភូមិអូទឹកត្រជាក់ហ្នឹងគឺគេរំដោះហើយទៅដល់បានតែ2ថ្ងៃ3ថ្ងៃគេរំដោះហ្មងរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញលោកស្រីថ្លែងមិញថាលោកស្រីកាលឆ្នាំ1975តើកាលនៅថ្ងៃខែណាដែរលោកស្រីចាំបានទេខ្ញុំមិនបានចាំទេពេលគេហៅខ្ញុំរៀបការខ្ញុំអត់បានចាំទេព្រោះខ្ញុំគ្មានសម័យនោះខ្ញុំអត់បានមានប្រកដីទិនសម្រាប់មើលថ្ងៃខែចាំទេខ្ញុំអត់បានចាំទេចា៎តើលោកស្រីអាចគិតថាជារដូវរសាររដូវប្រាំងឬក៏ជារដូវលំហើយរដូវរងាចុងឆ្នាំលោកស្រីអាចចាំបានទេចាបើអស់លោកសួរពីរដូវខ្ញុំចាំបើសួរពីខែខ្ញុំមិនចាំទេខែថ្ងៃខ្ញុំអត់ចាំទេបើសួរពីរដូវកាលខ្ញុំចាំនៅរដូវលំហើយបាទមុននេះលោកស្រីឆ្លើយនឹងសំណួររបស់សាកព្រះញ្ញាថា
គេបានឲ្យលោកស្រីទៅជួបគេហើយគេឲ្យលោកស្រីរៀបការជាមួយនឹងអ្នកពិការជើងលោកស្រីបានប្រកែកហើយគេបញ្ជូនឲ្យមកធ្វើការនៅការដ្ឋានវិញតើការដ្ឋានដែលបញ្ជូនមកវិញការដ្ឋានដែលលោកស្រីធ្វើការទៅដែរឬមួយការដ្ឋានផ្សេងទៀតការដ្ឋានមិនមែនការដ្ឋានដដែលទេនាងខ្ញុំដើរធ្វើការដ្ឋានមកក្រសួងស62គឺខ្ញុំនាងខ្ញុំដើរការដ្ឋានច្រើនណាស់បាទសំណួរខ្ញុំខ្ញុំចង់សួរពេលដែលលោកស្រីក្រោយពីលោកស្រីប្រកែកហើយនោះអញ្ចឹងគេឲ្យមកលោកស្រីមករស់នៅគឺមកធ្វើការនៅកន្លែងដដែលវិញឬមួយក៏អត់ទេខ្ញុំប្រកែកហើយខ្ញុំត្រឡប់មកចូលនៅការដ្ឋានមួយទៀតចំបក់មាសគេហៅភូមិចំបក់មាសក្រោយមកបានការដ្ឋាននោះបានចំនួនប្រហែលជា2អាទិត្យ3អាទិត្យបានគេបញ្ជូនញ៉ាំខ្ញុំមកការដ្ឋានលើកទំនុកកុមារនៅភូមិវិលទូកបាទនៅពេលដែលគេបង្ខំឲ្យលោកស្រីរៀបការលើកទី1ហ្នឹងលោកស្រីបានប្រកែកហើយពុំមានរឿងអ្វីកើតឡើងមួយលោកស្រីទេចុះហេតុអីបានជាលើកទី2លោកស្រីមិនព្រមប្រកែកដែរទៅនាងខ្ញុំបានប្រកែកតែលើកទី2ក៏នាងខ្ញុំប្រកែកដែរតែប្រធានកងគាត់ប្រាប់ថាកុំឲ្យនិយាយអ្វីក៏ដោយក៏កុំឲ្យនិយាយដែរអ្នកខ្ញុំបានប្រកែកថាហេតុអីក៏បានជាចូលមករៀបការអញ្ចឹងអត់មានបានដឹងមុនអីចឹងអត់មានស្គាល់គ្នាអ្នកខ្ញុំថាអូចេះតែការទេអញ្ចឹងទៅក៏ប្រធានកងហ្នឹងដែលធ្លាប់ក្តាប់ខ្ញុំគ្រប់ការដ្ឋានហ្នឹងគាត់និយាយថាគេឲ្យអង្គការឲ្យធ្វើអីធ្វើទៅមិនឯងកុំប្រកែកដល់ត្រង់ហ្នឹងខ្ញុំអាចយល់ត្រង់ថាខ្ញុំប្រកែកជាលើកទី1គឺខ្ញុំប្រកែកដោយមិនដឹងខ្លួនដល់មកលើកទី2នេះខ្ញុំក៏បានប្រកែកគេអញ្ចឹងទៀតតែដល់គេនិយាយប្រាប់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹកឃើញថាបើសិនជាខ្ញុំនៅតែរឹងរូសស្រែកដូចជាលើកទី1គឺខ្ញុំមានផលពិបាកហើយតែលើកទី2ហ្នឹងលោកស្រីប្រកែកហ្នឹងនៅពេលណាប្រហែលថ្ងៃមុនដែលលោកស្រីគេហៅទៅបដញ្ញាចិត្តហ្នឹងប្រកែកពេលនាងខ្ញុំដើរទៅដល់ភូមិអូថ្មកន្លែងគេរៀបការហ្នឹងប្រកែកមុនមិនបើអត់ដឹងផងលោកស្រីមុននេះឆ្លើយថាអធិបតីក្នុងការរៀបអពាហ៍ពិពាហ៍របស់លោកស្រីគឺមានលោកស្រីស្គាល់គណៈស្រុកចូលរួមចឹងតើគណៈស្រុកនឹងលោកស្រីស្គាល់គាត់ឈ្មោះអីហើយគាត់ស្រីឬប្រុសចាថ្នាក់ស្រុកឈ្មោះមិត្តមឿនប្រធានក្រសួងស62ឈ្មោះមិត្តខនប្រធានឃុំឈ្មោះមិត្តចេនប្រធានកងខ្ញុំឈ្មោះមិត្តរីសត្វតែបរោះស្ត្រីតែមិត្តរីម្នាក់បាទតើមិត្តមួននឹងគាត់នៅក្នុងស្រុកនឹងគាត់ជាលេខាស្រុកអនុលេខាស្រុកឬក៏សមាជិកស្រុកដែលលោកស្រីថាស្គាល់គាត់នឹងខ្ញុំមិនដឹងជាលេខាឬស្អីយ៉ាងម៉េចអាខ្ញុំអត់ដឹងទេតែដឹងតែថាមិត្តមួននឹងគឺជាប្រធាននៅស្រុកធំជាងគេនៅស្រុកនោះដឹងគេធ្វើខាងអីក៏ខ្ញុំដឹងដែរស្រុកនឹងស្រុកអីដែរសូមបញ្ជាក់ច្បាស់ស្រុកស62មានឈ្មោះដែរទេក៏មានតែលេខសម្គាល់ស62ហ្នឹងក
Khmer mật ban đăng tê tai kê chấm liếc khmer tư nóng kê hai tha dương mà nơi cái lạnh cái xuống so học pi nơi mà sọc so học pi không ô nuông mà là không muốn đi kêu lục sấy tha lục sấy ban khơi lộp nòm kê pi cụ tây chân sầm nuông khmer trang xua tha ta pi lục sấy khơi nắng dục nắng cứ lục sấy miền ban khơi mục nẹt đè trời kê nòm tới nắng tê tiếng lộp tiếng nẹt đè trời kê nòm tới nhóm mình ban khơi mục tê pro ấy dục tai khơi còn tai khơi kê đốt phượng rồi xây chùa đặt ni nâng phượng plong plong nâng trong ngay giờ trong mình ban khơi mục nẹt đè kê nòm tới tê nhóm mình ban khơi nhớ cha chôm ban khơi hai tới ban chưa lục xây sơn than thà nẹt đè nòm tới nâng cứ chia cù để điệp cà pì ngày cho bà sân chiếc nhóm khơi hai chân trang ta khơi chân bị kịch chuột đã cái ao nhà prạch nhà chất trôn mà chuông rôn miên rôn và tục chọp chọp khen là hột nắng nhóm mình khơi và hay hay vậy ban chia chậm lại để về từ tầm miền bên ngày ní hay nước nông tầm rung bài bật đại lục sài ban bằng pin bị muôn máu nó cứ ai xa lấy y bấy sla hà sập sôn bằng bốn trong y ở anh lấy chỉ phải sạc máy lấy sồn sồn hà prám cài bay sồn bẩn bẩn lục xoáy còn đã bàn chay thả nửa pê dục lành bộ chlo bàn đa sư mưa tam tia bộ bộ kế chọn đăng thả ta bộ dương cổ rụp ta tam ca riệp chom là bọ ong cá rư cỏ ọt bà sân bà kế đăng thả bộ dương mình bàn thôi tam ca cổ rụp mình chia bọ ong cá nú kế nâng vị thiên miên vị thiên là ca là bay chặt ca cho bộ dương chia mình khàn hai đây ban chiên được nông ca bẩm bình bài bát bao lục sấy mình ban phải chẹt thả bề lục nông ạ chlop khơi chlop miên nom nẹt xây tàu chành tàu này này sông lục sấy phải chẹt ban cho bà mới cha nhâm sông mình chẹt prap ở chỗ ba thả ca bị nhom đạ phe bẩn đăng lược tì muối lược tì cày mà tiệt nhom mình a chăm nơi phe tiếng ơn nó cực mà phải bốn màu thế chá nhóm ách miên ca phlịch phleng đó khói mà tiết nhóm nắc khơi đó bê nhóm chết tay rùm lực tư nhóm ách nắc khơi bì kê đào diêm lập bát bì kê nôm mà nữ tư cao đại nhóm vơ ai cả xa nóng nhóm mình bàn riêng rộp ơ đòi xa nhóm mà miên ca phlịch phleng của nhóm chá hơi chá bà nhóm khơi trong nâng lúc xây bàn dễ hướng tham miên chlô miên ấy chẳng cho hai đại ban chia bất tất cả tầm khăn nơi không dục nắng này để tẹt tôn nơi đường chlo đường ấy đang đá hai ban chia lục sợi tới chỉ lệch tập vinh mà ban chia nhom lệch nhom quan tập than nặc khơi đặt chlo đo pel khởi mà tiệt tấp ăn nhom nặc khơi ta o pel kê pel chlo tới diêm nặc khơi kê nom pi cu chánh chắc mang nhom xong thôi ai cả xa bằng thêm đau nhau miền ca phèn phèn bị mồn màu chả và xa phèn bị phèn nhưng xong mà xua xem nuôi mũi trong cào nực không muốn đi lục xây bàn chay tha lục xây bàn bật bong sạch nhiệt đọc mùi nè còn tai hai tập vây bàn chiên nực không ca bẩm pin tầm rung bài bật bao lục xây nè ai cả xa lấy y bay sla hà sập sôn bẩm buôn từ đài lắng nai cô đứng lại cái xu trong nói típ cái xu tha xong mình chạm pi chia sẻ cám cá bạt bóng rư phò lại ba đại ca đại ban tự trong nước lục sấy ở ban phải chạm tha lục sấy ban từ bạt bóng sạch nhiệt đập mùi nè thấy ấy miên tì tại lời ní bài chia lịch tha lục sấy ban bạt bóng sạch nhiệt đập mùi nè cho hai đại ban chỉ bị muôn máu lục sấy tăng luôn chỉ đàm năng rập bạn ní lục sấy ở ban phải chạm pi cá bạt bóng sạch nhiệt bạn ní cha nhom sâu mình chạy ca để nhom đã biết mình đăng chỉ đam tăng luôn chỉ đam mình đăng rồi tạo vì ni cứ ti muối niên nhom bàn đã tại vì
បញ្ហាការឈឺចាប់និងរៀបការដោយបង្ខំដល់ក្រោយមកទៀតមកទៅខ្ញុំបានដឹងថាការដាក់ពាក្យជាជនរងគ្រោះដោយសាច់ញាតិបានស្លាប់នៅក្នុងសម័យរបបនោះទើបនាងខ្ញុំធ្វើពាក្យដាក់មកតាមក្រោយការលើកទី1នាងខ្ញុំដាក់តែពាក្យថាខ្ញុំឈឺចាប់ដោយគេរៀបការខ្ញុំដោយបង្ខំដល់មកវគ្គក្រោយទៀតបានខ្ញុំទៅ ពិភាក្សាទៅតាមគ្រប់អង្គការនានាតើជនរងគ្រោះដែលត្រូវសាច់ញាតិគេសម្លាប់ចោលនឹងគេដាក់ធ្វើម៉េចទៅសរុបជាមួយដើមមិនដឹងដែលយើងដាក់ពាក្យសាមុនបានឬអត់នាងខ្ញុំបានពិភាក្សាគ្រប់អង្គការនានាផ្សេងៗទៀតដោយសារនាងខ្ញុំមិនយល់ដល់សភាពការថាឥឡូវយើងដាក់អញ្ចឹងហើយក៏ដាក់អញ្ចឹងទាំងអស់នាងខ្ញុំអត់បានយល់អញ្ចឹងទេបានជានាងខ្ញុំធ្វើបន្ថែមតាមក្រោយ ចាសសូមអរច្បាល់បាទសារពេលវេលាខ្ញុំសូមដើម្បីបតិចរិតគឺនៅក្នុងឯកសារ E3/509ក៏គាត់ពុំបានដាក់ថាជាសនកម្មគាត់នឹងគឺការចេញពីការរៀបការដោយបង្ខំដែរបាទសូមអរគុណលោកធានសូមអរជំនួយមើលទៅខាងក្រុមសមិទ្ធិការពីក្តីខេមសំផនមានទំនួលធួរចំពោះដើមនឹងរដ្ឋមន្ត្រីរំលីដែរឬទេ បាទសូមអរគុណលោកទៀនក្រុមយើងខ្ញុំអត់មានសំណួរថែមទេបាទអរគុណហើយអរចម្រះអរគុណលោកស្រីនៅសយណារឿនឥឡូវនេះសម្រាប់ការស្ដាប់សក្តិដែលតែថ្លៃរៀបរាប់ទុកសោវិធានរបស់លោកស្រីបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសូមលោកស្រីមានទុកភាពល្អជួបតែតំណាងល្អបានទៅក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយអរចម្រះក៏សូមអរគុណ លោកស្រីតើមានបំណងអីថ្លែងរៀបរាប់ចុងក្រោយដែរទេបើសិនជាមានលោកស្រីអាចធ្វើចុងក្រោយបានណាព្រោះយើងបានប្រាប់លោកស្រីតាំងពីដំបូងចាលោកប្រធានខ្ញុំមានសំណួរពីរសំណួរលោកប្រធានសំណួរទី1នាងខ្ញុំសួរថាសួរទៅលោកប្រធានឲ្យលោកប្រធានជួយបកស្រាយទៅចុងចោលថា ហេតុអ្វីបានជាប្រើមនុស្សឲ្យធ្វើការដូចជាសត្វធៀតហើយការហូបចុកមិនឲ្យគ្រប់គ្រាន់ចុះស្រូវអង្គរដែលប្រជាពលរដ្ឋខំប្រឹងធ្វើទាំងយប់ទាំងថ្ងៃតើយកបញ្ចេញទៅណាចានេះចំណួរទី 1 ចំណួរទី 2ហេតុអ្វីបានជាច្បាប់បង្កើតឲ្យមកចាប់រៀបការដោយបង្ខំដោយមនុស្សពុំដែលស្គាល់គ្នាសួរថា ហេតុអ្វីបានជាច្បាប់នេះចែងមកសួរថាគ្រួសារនីមួយៗសេចក្តីស្រឡាញ់មានស្នេហាគឺកើតមកពីសេចក្តីស្រឡាញ់មនោសញ្ចេតនារៀងខ្លួននឹងទើបយើងមានចិត្តស្រឡាញ់គ្នាចានាងខ្ញុំសូមសួរពីសំណួរនេះទៅលោកប្រធានចាសូមអរយោបល់ចាសួរលោកប្រធានឬក៏សួរទៅជនជាប់ចោតតាមរយៈប្រធាន នាងខ្ញុំសួរទៅចុងជាប់ចោតតាមរយៈប្រធានចាសសូមទោសលោកទៀនបាទអរគុណហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនលោកស្រីសយណារឿនថានៅក្នុងកិច្ចសហការសហការឬអង្គទឹកដីពិនិត្យភស្តុតាងឬក្នុងក្រុមរឿងសូនពីរស្លាសូនពីរនេះហើយតាំងពីពេលដំបូងនៃសហការជួយជាប់ចោតតាំងពីរូបនួនជានឹងវាខូចសម្ផនបានប្រកាន់ជំហរក្នុងអនុវត្តសិទ្ធិនៅស្ងៀមមិនថ្លៃតបរបស់ខ្លួន ហើយក៏ប្រការនេះក៏បានបញ្ជាក់បន្ថែមនៅសํานักការការវិងាយទី8ខែមករាឆ្នាំ2015ផងដែរហើយលោកហ៊ុនបដិលពេលនេះអង្គជំរះមិនបានទទួលដំណឹងអំពីការផ្លាស់ប្តូរជំហរពីការដែលរដ្ឋាភិបាលស្និទ្ធស្ងៀមមិនឆ្លើយតបមកជាឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ភាគីឬក៏ចៅក្រមនៃអង្គជំរះនោះទីហើយតាមច្បាប់ជាតិនៃបងអន្តរជាតិអង្គជំរះមិនអាចបង្ខំឲ្យ ជនជាប់ចោតឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរបានឡើយនេះជាសិទ្ធិមូលដ្ឋានរបស់ជនជាប់ចោតហើយមានចែងច្បាស់លាស់នៅក្នុងវិធានផ្ទៃក្នុងដែលប្រើប្រាស់ផ្ទាល់នៅក្នុងអង្គជំរះវិធានតាមទីតុលាការកម្ពុជានេះសូមលោកស្រីជ្រាបហើយអង្គជំរះអរគុណលោកស្រីហើយនេះឥឡូវនេះដល់ពេលសํานัก
ការស្ដាប់ដោយថ្លៃរៀបរាប់ទុកសោកធានារបស់លោកស្រីបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយលោកស្រីអាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកស្រីមានបំណងចង់ទៅបានហើយអង្គជំរះក៏សូមអរគុណលោកបុណ្យលំហួរហើយសាមណការស្ដាប់ស្ដីថ្លៃរៀបរាប់ទុកសោកវេទនារបស់ដើមនឹងរដ្ឋនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយលោកអាចសម្រាកបានហើយឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាកថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គមានប្រកាសសម្រាកចាប់ពីនេះទៅលោកដំងមួយកន្លះរសៀលនេះសូ
ខ្លួនជនចាប់ចោតលោកខៀវសំផនទៅកាន់បន្ទប់រងចាំខាងក្រោមសាធារណការនិងបង្កប់ឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់យករួមសាធារណការនៅក្នុងបន្ទប់សាធារណការនេះវិញនៅរុស្ស៊ីនេះឲ្យបានមុនម៉ោង 1 កន្លះសម្រាប់ចុះ